Инди ҫӗршывӗнчи пӗрлешӳ Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑнусем йӗркелессипе ӗҫлет. Сӑмах – ҫип, пусма, полимер тата ытти япала хатӗрлессипе ӗҫлекен производство ҫинчен. 80 ҫул лайӑх ӗҫлекен пӗрлешӳ ӗҫне республикӑра пуҫарасси ҫинчен Правительство ҫуртӗнче ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикипе Инди суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 2023-мӗш ҫулхи виҫҫӗмӗш кварталта 14 миллион та 400 пин Америка долларӗпе танлашать. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан тӑватӑ хут ытларах. Тулаш енчи суту-илӳпе Инди ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑнать. Чӑваш Республики Индине ытларах электрика машинисем, хатӗр-хӗтӗр ӑсатать. Индинчен вара органикӑллӑ мар хими продукцине тата органика хими хутӑшӗсене кӳрсе килнӗ. Инди ҫӗршывӗнчи хӑнасем Чӑваш Ен ертӳҫипе ҫурла уйӑхӗнче те калаҫнӑччӗ. Ун чухне Олег Николаев ют ҫӗршыв инвестицине явӑҫтарма хавас пулнине палӑртнӑччӗ. Хальхи вӑхӑтра икӗ ен пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени куҫ кӗрет. Чӑваш Ен Правительствин тӗревне туятпӑр, пӗлтерет Инди ҫӗршывӗнчи пӗрлешӳ ертӳҫи. Проекта пурнӑҫа кӗртсен производство хӑйӗн таварӗсемпе Раҫҫейри регионсене савӑнтарасшӑн. Ун хыҫҫӑн вара экспорт мелӗпе ытти ҫӗршыва та тухасшӑн. Пӗрремӗш тапхӑрта 200 ытла, иккӗмӗшӗнче 400 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Ҫип тӑвакан фабрикӑна Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ.